Ис пилтіріндегі школа олғаннарға ізен пылтыр Наа чыл тынағ кӱннері соонаң ас пирген. Ол туста учреждениенің ӱгредіг чардығы ла тимде полған. Пастап школа 240 ӱгренҷее кӧрілген. Че пала асхынахтаңар проектке алызығлар кирілген. Аның хоостыра ікінҷі пӧлікте ӱгредіг кабинеттерінең пасха ідӧк интернат, ікі группалығ олған сады паза имҷі кабинеті тимнел парған. Пу кӱнде школада прай 131 ӱгренҷі піліс алча. Оларның аразында сигіс пала интернатта чуртапча. Олар Сартак станциядаң, Сафроннар паза Хызыл Ағбан ааллардаң килчелер. Ӱр ниместе пу олғаннар иргі турада чуртаан полғаннар. Пу наада олар чарых, истіг интернатха кіргеннер. Тігі иргі интернатта 9 чыл чуртап салғам. Ам пеер килгенде прай чахсы полған. Ам мында прайзы ӱгренчелер. Пасха аалларның ӱгренҷілері мының алнында сала кӧп полған. Че пір туста интернатта ӱгредіг кабинеттері азылған. Орын читпин, іҷе-пабаларға палаларын Асхыссар, Ағбанзар паза Богратсар ызарға киліскен. Амды Ис пилтіріндегі интернатта пос орыннар пар. Не то что сағынчабыс, ізенчебіс, что палалар пістерге килер. Прай пістің интернат ам, наверное, иштіре улуғ нимес, 20 палаға ла, піди, 10 оолағас, 10 хызыҷах. Условия мағат, хандыр тигі чайыр. Олар мында, оларның прай благоустроенный. Тасхар чӧрбинчелер. Піс оларға хайди тіпчебіс. Понедельникте автобустаң килчелер, и субботада школанаң сыхчалар. Мындағ школада азыранчалар. Интернатта ӱгренҷілернең ӱс кізі тоғынча, олғаннар хараа-кӱнӧрте хайығдалар. Ідӧк имҷі сыныхтағлар апарча. Ағырығға хаптырған пала алынҷа изоляторда тудылча. Анда пістің ӱс орган, столларның пар анда кухонный, паза санузел оның оларның, и оларның анда буфетный. Пала ағырыпса, андар хайди тигі изолировать пол салчабыс аны. А хаҷан абалар, іҷелері килзе, олар даа парыбысчалар. Мында чуртапчатхан ӱчӱн пір паланың иң кӧп 3250 салковай алалары кӧріл парған. Че пу кӱнде ол син ахчаны пір дее сӧбіре толдыразынаң тӧлебинче, оларның аймах льготалар пар.